خصوصا مشايخنا الكرام وعلمائنا الكبار ومنهم فضيلة شيخنا العلامة الدكتور المحدث القاضي الشيخ ياسر بن سالم السحيري، والعلامة عمنا الشيخ مناجم خالد، وأبينا الشيخ محمد سكري، وعمنا الشيخ متمم، وشيخنا الفاضل الشيخ مراد، وجميع الحاضرين في هذا المكان المبارك الذي لا يمكن أن أذكر أسماءهم الأحداء. وممكن في هذا الوقت المبارك نسأل من فضيلة الشيخ ياسر السحيري ومن فضيلة الشيخ مراد النصيحة، يعني كالنصيحة الآباء لأبنائهم، لأن هذا الطلاب يا شيخنا الفاضل يا شيخان الفاضل الشيخ ياسر والشيخ مراد، أن هذا الطلاب عددهم تقريبا 400 أو 500 تقريبا في هذا المكان المبارك، يطلبون العلم، يطلبون العلوم الشرعية في هذا المكان الصغير، لكن إن شاء الله بحضوركم في هذا المكان الله سبحانه وتعالى ينزل البركة والرحمة. وهم جاءوا من أماكن شتى ومن أماكن مختلفة، فيهم من جاء من لومبوك الوسطى، فيه من جاء من لومبوك الغربية، ومن لومبوك الوسطية، ومن لومبوك الشمالية، ومن لومبوك الغربية، وكثير منهم يعني جاءوا من أماكن شتى ومن أماكن مختلفة. وممكن نسأل منكم النصيحة لهم، منكم ومن شيخ مراد النصيحة لهم، يعني كنصيحة الآباء لأبنائهم، لأنهم طلابكم وأنهم أبناؤكم. وممكن أنتم جميعا لم تعرفون الشيخ ياسر، أو تعرفون من الأخبار في الإنترنت أو من الأخبار في الفيسبوك. الشيخ ياسر هو المحدث الياباني، وعنده الأساليب كثيرة، وتعلم على عدة المشايخ، منهم العلامة الشيخ محمد المرعي، والشيخ زيلاعي، والشيخ الحبيب أبو بكر العدني، والشيخ الحبيب عمر بن حافظ بن محمد بن حافظ بن محمد بن سالم بن حافظ تريم، وكثير من العلماء ومن المشايخ المعمرين قد تعلم الشيخ منهم، وقد أخذ الشيخ العلوم من عدة المشايخ، من عدة كبار العلماء الذين سكنوا في العرب. وكنتم تبرؤوا منه وخذوا العلوم الشرعية منه، واسمعوا كلامه وكلام الشيخ المبارك. والشيخ مراد يعني تخرج من جميع الأقطاب، وعنده تعاليم كثيرة، فخذوا جميعا من فضيلتهما العلوم والبركات، ونرجو منكم النصيحة لهم فضيلة الشيخ. وممكن الأول سيلقى الشيخ مراد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح المطلقة أن تفتح لنا بكل خير، ونسألك بخاتمية الخاتم المطلقة أن تختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا. أما بعد، وإذ حضرنا في هذا المقام المبارك نشكر كل من أعان على حضورنا في هذا المقام المبارك بين طلبة العلم، لا سيما الكياي الحاج الأستاذ مناجم حفظه الله تعالى ورعاه وأمده بالصحة والعافية، ونفع به الطلاب في الدارين آمين. وكذلك الكياي الحاج محمد شكري والأستاذ والكياي الأستاذ مكمل، وكذلك جميع القائمين على هذا المعهد من مدرسين ومن أساتذة ومن مساعدين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيهم خير الجزاء فيما يساعدون به هذا المعهد من إقامة للخدمة ومن إقامة لدين الله سبحانه وتعالى. Syekh Murad beliau berkata bahwa setelah beliau mengucapkan alhamdulillah, kemudian sholawat serta salam kepada Rasulullah, kemudian beliau berterima kasih kepada para guru-guru atau orang teman-teman yang telah membantu beliau agar beliau bisa hadir di tempat yang penuh barokah ini. Di antara yang orang-orang yang membantu beliau yang hadir di sini adalah guru kita, Tuan Guru Haji Munajim Khalid. Kemudian beliau mendoakan agar beliau ini selalu sehat walafiat dan panjang umur. Dan guru kita yang ini kata beliau adalah Tuan Guru Muhammad Syukri, agar beliau juga dipanjangkan umurnya sehat walafiat. Dan guru kita Tuan Guru Haji Mutamam agar semua masing-masing ini dipanjangkan umurnya sehat walafiat. Itu kata beliau. Nah, ونحن في هذا الزمان أيها الطلاب الأحباب، في هذا الزمان الذي تنتشر فيه جميع أنواع الفتن التي يظهر الشيطان في أن يصرف طلاب العلم عن المقصد الحقيقي. Wahai para santri, saat ini kita memang berada pada zaman yang penuh dengan fitnah, yang mana setan berusaha untuk mengarahkan kita melenceng jauh daripada tujuan ilmu yang sesungguhnya. Wa inna talib al-ilm ma zala wa huwa la zala yatlubu al-ilma fa innahu la zala fi mar'a aw fi hadaf ash-shaytan tiwala hadha at-talib fi fatrat talab al-ilm. Sebenarnya para santri ini selama dia masih menuntut ilmu, dia akan berada di ruang pantauan setan, terus diganggu oleh setan agar dia berhenti untuk menuntut ilmu. Nah, فلذلك لا يظن الطالب أنه في فترة طلبه للعلم أنه سيجد الراحة. لا يظن الطالب خلال طلبه للعلم أنه سيجد الراحة. Oleh sebab itu, janganlah sampai para penuntut ilmu ini menyangka pada waktu dia masih menuntut ilmu, dia akan menyangka akan menemukan waktu-waktu enak-enak, waktu santai, waktu tenang-tenang. فإن الشيطان لطالب العلم بالمرصاد. Karena setan bagi talibul ilmi terus-menerus akan mengganggu dan akan dipantau terus. فإنك عندما تأتي وتريد أن تطالع في الليل يأتيك النعاس. Oleh sebab itu, kalau kalian ingin belajar malam untuk belajar, maka pasti kamu akan mengantuk, karena itulah setan. وإنك إذا أردت أن
أن تنقص من وقت نومك كان النوم أو كان أثر النوم والنعاس عليك أكثر مما هو قبل ذلك. Oleh sebab itu kalau kalian ingin tidur, ingin bangun, maka ngantuk kalian semakin terasa, lebih ngantuk lagi, akan semakin mengantuk, malas dan yang lain sebagainya. ولذلك كان من دعاء إمام الحرمين رحمه الله تعالى كان من دعائه اللهم لا تقطعنا عن العلم بقاطع ولا تمنعنا عنه بمانع. Ya, oleh sebab itu Imam Haramain selalu berdoa. Imam Haramain, ini gurunya Imam Ghazali, selalu berdoa bahwa ya Allah, janganlah engkau potong ilmu ini dengan pisau, dengan suatu yang dapat memotong ini, dan janganlah engkau halangi ilmu ini kepadaku, datang kepadaku. والشيء الثاني الذي ينبغي أن يحرص عليه طالب العلم. Dan hal kedua yang harus dijaga oleh santri هو ما قال عنه الإمام الغزالي رحمه الله تعالى أن العالم هو من يعرف شيء عن كل شيء ويعرف كل شيء عن شيء. Oleh sebab itu yang perlu dijaga oleh thalibul ilmi, yang perlu diperhatikan adalah seperti apa yang dikatakan oleh Imam Ghazali, orang yang pandai itu adalah orang yang mengetahui satu sesuatu tentang seluruh sesuatu, atau mengetahui seluruh sesuatu tentang satu sesuatu. ومعنى هذا أن الطالب عليه أن يتخصص في فن معين يحبه. Maknanya, arti daripada ucapan Imam Ghazali tadi, sebaiknya thalibul ilmi atau santri ini harus fokus pada satu pelajaran yang ia sukai. فمثلا أنت تحب علم الفقه. Misal, kalian ini suka ilmu fikih, فلا بد أن تتقن دراستك لعلم الفقه ولا تتكاسل. kamu harus benar-benar serius mempelajari ilmu fikih ini sampai kamu benar-benar pandai sekali, mungkin sekali, mahir sekali dalam ilmu fikih. Oleh sebab itu jangan malas. وتعرف مذاهب العلماء وتعرف أقوال العلماء في المذهب وتتقن شيئا من كتب الفقه. Oleh sebab itu nanti kalian bisa harus mengetahui aqwal ulama, mengetahui aujuh ulama, mengetahui pendapat-pendapat para ulama, dan kalian harus benar-benar ini mungkin di dalam ilmu fikih. فمثلا نحن نعرف أننا في علم الفقه أننا نعرف شيئا اسمه التحقيق. والتحقيق عند علماء الفقه هو أن تعرف المسألة بدليلها. Misal di dalam mata pelajaran fikih kita mengenal istilah tahqiq. Apa yang dinamakan tahqiq? Yang dinamakan tahqiq itu kamu mengetahui suatu masalah, suatu hukum beserta dalilnya. ولكن هل التحقيق هو آخر مقصد الفقيه؟ Apakah tahqiq ini adalah tujuan terakhir seorang ahli fikih? لأننا نحن عندما ندرس الفقه في البداية ندرس مثلا فتح القريب. وفتح القريب هذا الكتاب فتح القريب هذا فيه المسائل مع ذكر الأدلة بقلة. Misal kita ini kan pada pertama kali belajar fikih kita mempelajari kitab Fathul Qorib. Sedangkan kitab Fathul Qorib ini hanya sedikit menyebutkan dalil setiap permasalahan yang ada di dalam kitab Fathul Qorib. ولكن هذه المسألة لو أردت تحقيقها فإنك ينبغي أن تعرفها بدليلها. Nah, masalah-masalah ini jika kamu tahqiq, pelajari dengan sungguh-sungguh, maka kamu harus mengetahui juga beserta dalil-dalilnya. وكذلك عليك أن تعرف من رد على هذا الدليل. Nah, begitu juga, tapi kamu harus mengetahui siapa orang yang menentang dalil ini, orang yang tidak setuju dengan dalil yang disebutkan di dalam masalah tersebut. وما الجواب على هذا الإشكال؟ Dan kita harus mengetahui juga, kita harus mengetahui jawaban
Untuk menjawab orang yang mengkantar kita, orang yang menolak pendapat kita, itu kita harus tahu jawabannya. وهذا هو تحقيق كتب الفقه. Inilah gambaran tahqiq kitab fikih. Ini gambaran cara mentahqiq pendapat fikih. ولكنه ليس تحقيقا للفقه. Tapi itu bukan tahqiq untuk fikih. لأن تحقيق الفقه هو أنك تستطيع أن تتصدر للإفتاء. Nah, sebenarnya tahqiq di dalam fikih itu yang membuat kamu itu mampu untuk berfatwa sesuai dengan konteks. وهو المعبر عنه عند العلماء بالملكة بصاحب الملكة الفقهية. Ini yang diungkapkan atau yang diistilahkan oleh ulama dengan istilah malakat fiqhiyah. الملكة الفقهية يعني أن يصير عندما تسأل عن المسألة فالملكة الملكة الفقهية هي أنك عندما تسأل عن مسألة أن تجيب عنها كأنك تجيب عن حفظك للفاتحة. Yang dinamakan malakah ini, jika ada yang bertanya kepadamu tentang persoalan fikih, kamu bisa menjawabnya seolah-olah jawaban ini kamu hafal seperti kamu menghafal surat Fatihah. هذا بالنسبة للقسم الأول من كلام الإمام الغزالي أن تعرف كل شيء عن شيء. Ini penjelasan yang tadi ini adalah penjelasan tentang kalam Imam Ghazali yang mengatakan kamu mengetahui segala sesuatu dari sesuatu. Kita mempelajari satu masalah, cuma kita bisa mengetahui banyak dalil-dalil dan lain-lain. وأما أن تعرف شيء عن كل شيء فالعلوم كثيرة جدا. Kalau yang dimaksud dengan Imam Ghazali kamu mengetahui segala sesuatu dari sesuatu, maka ilmu itu sebenarnya sudah banyak sekali. فمثلا أن تعرف شيئا من النحو وأن تعرف شيئا من الحديث وأن تعرف شيئا من التفسير وأن تعرف شيئا مهما من المنطق وأن تعرف شيئا مهما وكثيرا من الأصول وهكذا حتى تستطيع أو تستعين على علم الفقه بهذه العلوم الأخرى. Yang dimaksud tentang yang kedua tadi, kamu bisa mengetahui contoh daripada kamu ilmu itu banyak. Kamu bisa mengetahui sesuatu yang penting dari ilmu nahwu, kamu mengetahui sesuatu yang penting dari ilmu mantek, ilmu yang lainnya. Kamu mengetahui sesuatu yang penting dari ilmu lainnya yang kamu kolaborasikan untuk memecahkan masalah ini. والشيء الأخير في هذه الكلمة قد يسأل الواحد منا ما الذي يجعلنا من أصحاب هذه الهمة الكبيرة حتى نتقن علم الفقه وحتى نأخذ شيئا من كل العلوم. ما الذي يجلب هذه الهمة؟ Ada yang bertanya, apa yang bisa menjadikan kita agar kita itu bisa mungkin di dalam suatu ilmu, terutama ilmu fikih. Artinya kita menguasai ilmu mantek, menguasai ilmu nahwu, menguasai ilmu sorof, menguasai ada ayatul ahkam, menguasai segala sesuatu untuk kita kolaborasikannya untuk mengetahui permasalahan fikih, untuk mengeluarkan fatwa. Apa yang menjadikan kita memiliki himmah, memiliki semangat, memiliki cita-cita yang besar agar kita bisa seperti ini? فالشيء الأول هو أن نسأل من الله سبحانه
وتعالى التوفيق على ذلك. Pertama, kita harus memohon kepada Allah agar kita diberikan kekuatan, oleh Allah agar kita bisa mencapai hal itu. فإن من لم يوفقه الله لا سبيل له إلى الوصول إلى هذا الشيء. Karena orang yang tidak diberikan kekuatan oleh Allah untuk mengerjakan kebaikan, untuk mengerjakan sesuatu, dia tidak akan mungkin sampai kepada sesuatu yang diinginkan. والشيء الثاني علينا أن نقرأ سير العلماء العاملين الصالحين حتى يكون ذلك حافزا لنا ومشجعا لنا على أن نكون ونسير مثلهم. Yang kedua, kita harus sering-sering membaca biografi, membaca manaqib, membaca cerita-cerita tentang para ulama-ulama yang alim, yang soleh, yang nanti memberikan kita semangat, memberikan kita tekad yang kuat untuk mencapai atau bisa seperti mereka misalnya. وإن المكتبة الإسلامية ملآنة بمثل هذه السير عن العلماء وعن اجتهاداتهم. Perpustakaan literasi Islam itu penuh sekali dengan cerita-cerita yang seperti itu, dengan kitab-kitab yang seperti itu. فمثلا من العلماء المعاصرين نجد كتاب صفحات من صبر العلماء للشيخ عبد الفتاح أبو غدة. Bisa di antara karya ulama kontemporer yang masih hidup saat ini, yaitu di antaranya adalah karya Syekh Abdul Fattah Abu Ghadah, jadi dari Saudi, yaitu Safhatin dari Syam, yaitu nama kitabnya. Nah, صفحات من صبر العلماء. Safhat bin Sabri Ulama, itu ada suatu kitab yang judulnya adalah kira-kira lembaran-lembaran tentang kesabaran para ulama. وكذلك عنده كتاب اسمه قيمة الزمن عند العلماء. Begitu juga Abu Fathah ini memiliki satu kitab yang berjudul Qimatuz Zaman Indal Ulama. معنى قيمة الزمن أي ماذا يعني؟ pentingnya masa, pentingnya waktu menurut para ulama. Begitu pentingnya waktu bagi para ulama. ومن الكتب المعاصرة التي لا زال مؤلفوها أحياء هو كتاب الشيخ المحدث محمد عوامة حفظه الله تعالى ورعاه، كتاب أسماه معالم إرشادية في طريق طالب العلم. Begitu juga ada kitab yang ditulis oleh seorang muhaddis yaitu Muhammad Awwamah yang kitab itu berjudul artinya adalah memberikan petunjuk bagi para santri untuk mendapatkan irsyad jadi ada petunjuk bagi para untuk para thalib, untuk para santri. Nah, فهذه الكتب ومثلها يوجد الكتب الكثير للمتقدمين. هذه الكتب تجعلك تتأمل كيف وصل هؤلاء إلى هذه العلوم وما الذي فعلوه حتى يصلوا إلى أن يكونوا علماء عاملين. Nah, kitab-kitab yang tadi disebutkan oleh beliau dan kitab-kitab yang lainnya ini akan membuat kalian ini bersemangat untuk mencapai capaian yang pernah mereka capai, untuk untuk bercita-cita seperti apa yang pernah mereka raih. Nah, ولذلك في الأخير نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لطلب العلم وأن لا يرفعنا عن العلم بقاطع ولا يمنعنا عنه بمانع، وأن يوفقنا لأن نكون من أصحاب الهمة العليا في طلب العلم ومن أصحاب الصدق والإخلاص في طريق طلب العلم حتى ننال بذلك لذة النظر إلى وجه الله الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والآن
المهندس الشيخ ياسر الصحيح بأن يتكلم للطلاب بالنصائح والمواعظ لطلاب العلم في هذا المعهد، فلنتفضل على فضيلته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، نحمد الله تعالى على أن جاء بنا من تلك البلاد إلى هذه البلدة لننظر إليكم وتنظرون إلينا ونجلس معكم نتذاكر الأخوة والمحبة وطلب العلم ابتغاء مرضات المولى جل ذكره. Pertama-tama beliau memuji Allah dan berselawat. Beliau mengatakan, saya sangat bersyukur kepada Allah karena Allah telah mentakdirkan saya datang jauh-jauh dari negeri seberang, dari Yaman menuju negara ini untuk kita biasa saling melihat, saling mengingatkan di dalam hal cinta dan kebaikan-kebaikan kita. سمعنا من أخينا الشيخ مراد طلب العلم والهمة في طلب العلم، وبماذا ينال أو بماذا تشحذ الهمة أو بماذا يصل الواحد منا إلى أن يرفع من همته لطلب العلم واللحوق بأولئك الرجال. Tadi kita telah mendengar dari Syekh Murad tentang himmah, tentang semangat para santri terdahulu tentunya, dan tentang apa yang bisa menjadikan kita menjadi ulama-ulama dan sholihin-sholihin seperti orang-orang terdahulu. Tadi kita sudah dengar dari Syekh Murad. Wahmadullah ta'ala ala an ja'a bikum ila hadha al-ma'had wa amthal hadha al-ma'had al-murtabit bisilsilatin الرجال إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Saya juga bersyukur kepada Allah karena saya bisa sampai ke pondok ini dan pondok-pondok yang lain yang memang silsilah keilmuannya ini, atau pondok-pondok yang dibangun oleh para ulama-ulama terdahulu yang silsilah keilmuannya itu nyambung sampai Rasulullah SAW. فليس كل مكان يطلب فيه العلم محمودا، بل ربما كان بعض الأماكن وبعض العلماء وسيلة لك إلى الدخول إلى النار والبعد عن الله والعياذ بالله. Tidak semua tempat, tidak semua madrasah itu tempat yang baik. Terkadang ada madrasah yang kiainya atau yang ulamanya itu bahkan bisa menjerumuskan kita ke api neraka. Nauzubillah min dzalik. هناك معاهد علمية أربطة أسست على تقوى من الله، على منهجية علمية مرتبطة بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Tetapi memang ada pesantren-pesantren Islam yang memang didirikan atas dasar takwa dan atas dasar hubungan yang erat dengan Rasulullah SAW. في عصر النبي صلى الله عليه وآله وسلم سعى أهل الباطل لبناء مسجد بنوا مسجد من أجل أن يكون هذا المسجد وسيلة ليضل الناس ويكون سببا في كفر الناس والارتداد عن الإسلام والعياذ بالله. Dulu di suatu zaman ada orang yang sering melakukan kebatilan. Ini mendirikan suatu masjid untuk menjerumuskan manusia kepada hal-hal yang tidak baik, kepada kebatilan, dan dengan tujuan untuk memurtadkan orang-orang Islam. قال الله تعالى والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله قال ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran berfirman, ada
ada ringkasnya firman itu adalah ada sekelompok orang-orang yang menjadikan masjid tempat yang penuh dengan hal negatif, menjadikan masjid untuk memecah belah manusia. Ini akan celaka. Singkat daripada firman Allah tersebut. المعاهد العلمية الأصيلة هي التي تربطك بالسلف، والسلف يربطونك بسلفهم إلى الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Sedangkan pondok pesantren yang baik itu akan menghubungkan ruh kalian, jiwa kalian dengan para ulama terdahulu. Sedangkan ulama terdahulu ini akan menghubungkan kalian, mengikat jiwa kalian dengan Nabi Muhammad SAW. تربطك بين العلم وبين الأدب، يؤدبونك يعزكونك ثم يعلمونك الأحكام الشرعية التي تسير مع الأدب حتى تصل إلى المؤدب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. Dia akan mengajarkan kamu adab, mengajarkan kamu ilmu yang nanti adab dan ilmu ini kolaborasi antara ajaran adab dan ilmu ini menjadikan kalian bisa terhubung dengan Nabi Muhammad SAW. فإن العلم إذا لم يتوج بالأدب صار دمارا والعياذ بالله. Karena ilmu jika tidak disertai dengan adab ini akan menjadi sesuatu yang bahaya sekali. اتفق الكافر والمؤمن على أن العلم إذا لم يسبقه أدب صار دمارا والعياذ بالله. Kaum kafir dan muslim, kita orang Islam dan orang kafir sepakat bahwa ilmu jika tidak disertai dengan adab, tidak disertai dengan moral yang baik, ilmu ini justru akan menjadi penghancur. Ilmu ini akan membawa kehancuran, bukan membawa kemaslahatan. تجد أن الوزارات العلمية تقدم في عنوانها التربية والتعليم. Di Kementerian Agama kita dapat temukan bahwa daftar utama yang harus dimiliki itu adalah tarbiyah, pendidikan dan pembelajaran. قدموا التربية على التعليم لأن التربية لا بد أن تتقدم على التعليم، وإذا تقدم العلم على التربية صار دمارا والعياذ بالله. Apa namanya tarbiyah? Tarbiyah itu kan pendidikan ruh, pendidikan adab. Ini didahulukan atas pendidikan ilmu pengetahuan, pembelajaran ilmu pengetahuan. Pendidikan adab ini harus didahului atas pendidikan informasi ilmu pengetahuan, karena ini memang harus. Kalau tidak, maka kalau ilmu yang didahulukan baru adab, baru tarbiyah, maka ini akan menjadikan kehancuran, ini akan membawa kemudaratan. لكن اليوم ما هي المدرسة التي تعلمك التربية؟ هل المدارس هذه العصرية الموجودة الآن في المشرق والمغرب تعلمك التربية؟ تعلمك العلم، لكن لا تعلمك الآداب، ولا تعلمك التربية، ولا تعلمك التزكية التي توصلك إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sekarang kita bisa lihat sekolah mana yang mengajarkan kita adab. Apakah sekolah-sekolah yang ada di luar sana yang menggunakan metode-metode modern, yang menggunakan ilmu-ilmu modern katanya? Tapi itu tidak mengajarkan tentang tarbiyah, itu mengajarkan tentang ilmu. Yang mengajarkan tarbiyah adalah seperti pesantren ini, yang nanti akan mensucikan jiwa kamu, yang bisa membuat kamu sampai kepada Rasulullah. Ini tidak diajarkan di pesantren-pesantren modern, di sekolah-sekolah modern itu. ولذلك يقول الله عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. فقبل التعليم الكتاب والحكمة لا بد من تزكية، لا بد من تربية، لا بد من أخلاق تقوم هذا الذي يطلب علم الكتاب والسنة. Oleh sebab itu, di dalam firman Allah mengatakan, Dialah yang mengajarkan. Ini mana muradnya, makna maksudnya. Allah lah yang mengutus Nabi,
Allah lah yang mendidik Nabi, Allah lah yang mensucikan jiwa Nabi, dan Allah lah yang mengajarkan kitab-kitab para Nabi. Di sini Allah mendahulukan tazkiyah, mendahulukan pensucian jiwa daripada ilmu pengetahuan yang masuk ke otak. فينبغي لطالب العلم أن يحافظ على الأخلاق وعلى الآداب من أجل أن يتنور، من أجل أن يكون هذا العلم الذي هو نور أن ينور هذا القلب وأن ينور هذا العقل وأن يزكي هذه النفس. Oleh sebab itu para santri sangat layak, santri-santri itu harus beradab, menjaga akhlak, agar kalian ini, ilmu yang kalian miliki ini, adab ini akan menjadikan kalian bercahaya, cahaya yang masuk ke jiwa, cahaya yang masuk ke jiwa. لا تظنوا أن التهاون ببعض الآداب أمر عادي. الذي يتهاون بالآداب يحرم بركة السنن، والذي يتهاون بالسنن يحرم بركة الفرائض والقرب من الله. Jangan kalian menganggap remeh masalah adab ini, masalah akhlak ini, jangan kalian anggap remeh. Karena kalau kalian menganggap remeh masalah adab, kalian tidak akan mungkin menjalankan sunnah nabawiyah. Kalau kalian menganggap remeh sunnah nabawiyah, kalian tidak mungkin tidak akan bisa menjalankan fardu-fardu. فلا بد من تعلم هذه الآداب من أجل أن يمشي الطالب يكون الأدب والعلم، لا يكون علم بدون آداب. Nah, oleh sebab itu adab ini harus kalian tekankan, harus kalian tanamkan dalam jiwa kalian ini agar kalian memiliki dua hal yang sangat baik, yaitu adab dan ilmu. Jangan cuma ilmu saja, jangan cuma alim saja, kalian harus beradab juga. وكما هو مقرر عندكم صلوا على النبي. وكما هو مقرر عندكم في كتاب بداية الهداية التي اشتملت على الآداب، آداب للمعاملات، آداب للعبادات، آداب مع الخلق، آداب مع الخالق. Oleh sebab itu di sini yang menjadi kurikulum tetap kita, kan itu dikurikulumkan bagi kalian adalah suatu pelajaran yang namanya kitab Bidayatul Hidayah, agar kalian ini beradab. فهذه الآداب أنها تجعل الإنسان منور. إذا تنور القلب من السهل أن يدخل هذه العلوم إلى هذا القلب، لكن القلب إذا أظلم والعياذ بالله أو ابتعدت الآداب صار دخول العلم أو استقرار العلم في هذه القلوب أمر متنافر مع ما فيه. Kalau kalian beradab, kan adab itu harus didahulukan daripada ilmu. Nah, kalau kalian beradab, ini nanti akan menyebabkan hati kalian itu bercahaya. Kalau kalian beradab, ini akan menyebabkan hati kalian ini bercahaya. Kalau hati kalian bercahaya, ilmu akan mudah masuk. Kalau kalian tidak beradab, hati kalian akan gelap. Kalau hati kalian gelap, ilmu sulit masuk. الإمام الشافعي كان يحفظ العلوم بمجرد ما أن يقع نظره على العلم، الكلمات، العبارات يحفظها. فذات يوم وجد عنده نقص فذهب إلى شيخه وكيع وقال شكوت إلى وكيع سوى حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Imam Syafi'i itu pernah dulu suatu ketika beliau terkenal cerdas dan beliau pernah belajar suatu ketika sangat mementingkan ilmu, tapi dia merasa ada yang kurang. Kemudian dia melapor kepada gurunya Imam Waqi'. Ini laporan cerita ini Imam Syafi'i ceritakan dalam sebuah syair yang diungkapkan oleh Imam Syafi'i. Yang bilang, saya mengadu kepada Nafi' tentang buruknya hafalanku. Kemudian Nafi' arti daripada syair itu. Kemudian Nafi' memberikan Waqi' memberikan petunjuk kepadaku bahwa harus kamu meninggalkan maksiat karena ilmu Allah ini cahaya, tidak bisa digabungkan dengan kegelapan bermaksiat. فاجتهدوا في مذاكرة الدروس قبل الدرس وبعد الدرس، المطالعة والمذاكرة والاجتهاد بجد واجتهاد، ما تسأموا، ذاكروا الدروس واهتموا بها. كان بعض المشايخ في تليم رباط تليم
يقول حبيب عبد الله محمد بن عبد الله الهدار قال كان الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري شيخ الباطلين لا يدرسنا الدرس إلا إذا راجعنا الدرس قبل الدرس 20 مرة. Oleh sebab kalian ini harus diskusi dulu, belajar kelompok dulu sebelum mulai pelajaran. Apa yang akan diajarkan itu diskusikan dulu, belajar dulu, mutolahkan dulu, lihat dulu, pelajari dulu, baru belajar ke guru. Begitu. Setelah itu juga ulang lagi, murojaah lagi. Ini juga ada terjadi di Ta'lim tadi, ulama yang kalian dengar namanya. Ceritanya itu beliau tidak akan diajar sebelum beliau mengulang 20 kali, 20 kali dulu dia harus baca, baru dia bisa ngaji ke gurunya. Materi yang akan diajarkan gurunya itu dia harus baca 20 kali dulu. فنحن نطالب المراجعة قبل الدرس وبعد الدرس والاجتهاد والمحافظة على الأوقات كما سمعنا من شيخنا الشيخ مراد، يعني كيف العلماء كانوا يهتمون بالمحافظة على أوقاتهم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا لا تزل قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4، ومن ضمن هذا السؤال عن هذا الأربع عن هذا العمر، بأي شيء قضيت هذا العمر. Jadi begini, saya minta, beliau Syekh Yasir meminta kepada kalian untuk belajar dulu sebelum mulai belajar, sebelum mulai mengaji, ulang dulu, murojaah dulu sebelum mulai mengaji dan setelah mulai mengaji. Dan jaga waktu kalian seperti yang dikatakan oleh Syekh Murad tadi, yang dikatakan oleh beliau di ceramah di nasihat beliau di awal. Jaga waktu kalian karena Rasulullah, karena waktu itu akan ditanya pada hari kiamat. Pas sesuatu yang ditanya pada hari kiamat. اعلموا أن الإنسان إذا لم يحفز نفسه وأن يجتهد بنفسه لن يقوم الغير بمصاحبته. يقولون مثلا قال واحد مع سيارة يقول للناس اذهبوا السيارة أريد أن أمشي، الناس يذهبون ما استطاعوا، قال له واحد يا أخي شغل السيارة، نحن ذهبت بسرعة تمشي السيارة، أما السيارة واقفة نحن ذهبت. فالطالب إذا يريد يعني من المدرس أن يعلم وأن يراجع وأن يكثر وهو ليس عنده الهمة على المراجعة، ما يستطيع المدرس أن يقدم له الشيء الذي يؤهله فعلا. Ini beliau memberikan contoh. Kalau ini pentingnya kalian belajar dulu sebelum mengaji. Belajar apa materi yang akan kalian pelajari itu pelajari dulu di kamar, baru mengaji ke syekh, ke guru. Contohnya begini, kalau kalian ingin mobil jalan, kalau kalian tidak punya kuncinya, bagaimana mau jalan? Begitu juga dengan guru. Kalau kalian sudah punya kunci, harus belajar kan kalian hafal atau paling tidak ada ingat-ingat, jadi guru itu cepat untuk memberikan kalian ilmu yang cepat memberikan kalian paham. العلوم والإنسان الذي يحوز العلوم الأمور بسيطة جدا، لكن كيف الإنسان هذا يوجه هذا القلب إلى هذا العلم. الآن لو معنا مثلا تليفون نريد النت يشتغل، إذا جينا في مكان ما في تغطية فيه ما ينفع، فلا بد أن نهيئ المكان من أجل أن يجذب هذا النت وهذه التغطية وهذه الشبكة حتى أن التليفون يشتغل. كذلك القلب لا بد أن يتوجه إلى هذا العلم. إذا توجه الله عز وجل يقول لنا ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. إذا رأى منك صدق التوجه أعطاك الله عز وجل وزادك فوق ما تريد وتطلب. Oleh sebab itu pentingnya kita itu mengikat jiwa kita ini dengan ilmu pengetahuan. Hati kita ini harus terikat dengan ilmu pengetahuan. Contohnya seperti ini. Karena hati ini kita tidak akan bisa bermanfaat, tidak akan memiliki daya apa-apa kalau kita tidak mengikatnya dengan, contohnya seperti ini. Wifi, telepon, kalau kita ingin nge-net, kita pasti mencari tempat yang ada wifi, ya enggak? Kalau kita nge-net pasti atau mencari kuota. Nah kalau ini tidak tersedia, kita tidak bisa nge-net. Begitu juga dengan hati. Kita akan mendapatkan ilmu, kita akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat dengan hati kita ini harus siap untuk mendapatkan ilmu tersebut. Sebagaimana Allah
Ingat kita, Allah akan memberikan kita sesuatu yang lebih dari apa yang kita minta jika kita hadir siang, tempat ini siang. نحن ومشايخكم نتوجه إلى الله بالدعاء لكم. Saya dan guru-guru kalian di sini kita harus berdoa kepada Allah. وأنتم عليكم أن تتوجهوا بالهمة والجد والاجتهاد في المطالعة والمحافظة على أوقاتكم والتطلع إلى المعالي. Nah, kita dan guru-guru kita di sini berdoa, tapi kalian juga harus sungguh-sungguh dalam belajar. Selain berdoa, kalian harus sungguh-sungguh dalam belajar agar kalian naik ke derajat yang tinggi. فنسأل الله تعالى أن يبارك فيكم وأن يبارك في هذا المعهد وأن يبارك في مشايخكم وأن يبارك في أعمالكم وفي أوقاتكم وفي هذا المكان وأن يجعلكم علماء عاملين هادين مهتدين راشدين مرشدين تقرون عين وأعين مشايخكم وعين النبي صلى الله عليه وآله وسلم وتكونوا نواة طيبة تلتحقون بذلك الركب الذي قال الله فيه ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين تحافظون على نور العلم الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم وفي أمثاله من علم الحديث نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فحفظها فأداها بلغها كما سمعها. اشحنوا الهمة بهذا الأمر ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى وأن الله عز وجل يقبلنا على ما فينا وأن الله عز وجل يكرمنا بالولاية العظمى والصديقية الكبرى وأن يجعلنا من المستقيمين على صراطه المستقيم ويرزقنا حسن كمال الاستقامة مع صلاح القلب ظاهرا وباطنا ويرزقنا حسن التوجه إليه وحسن الإقبال عليه مع الصدق والإخلاص وأن يقبلنا على ما فينا وأن يرحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا ويرحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا ويرزقنا حسن النظر فيما يرضي عنا. ربنا اللهم اقبلنا على ما فينا وأنت عنا راض. ربنا اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. ربنا اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا يا الله يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين محل نظرك يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. اجعلنا من الذين اتبعوا نبيك صلى الله عليه وآله وسلم وأدخلوا السرور على قلبه وفرح بنا وهو في قبره صلى الله عليه وسلم تعرض عليه أعمالنا فيسر بها يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا مباركين حسا ومعنى، اجعلنا مباركين أينما كنا. بارك لنا في أعمالنا، بارك لنا في أعمالنا، بارك لنا في هذا العلم الذي نتلقاه وفي معلمينا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. وبارك اللهم في هذه البلدة واجعلها بلدة مباركة طيبة تقيم العلم وتقيم شرع الله وينشرون هذا النور الذي يتخرجون ويخرجون به من هذه الأماكن الطيبة ينشرون إلى هذا العالم. العالم يحتاج إلى هذا النور، يحتاج إلى هذا العلم، يحتاج إلى حسن الاستقامة، يحتاج إلى حسن الدعوة. فنسأل الله عز وجل أن يستعملنا في ذلك وهو عنا راض ويقبلنا على ما فينا إنه على ما يشاء قدير. ونسأل الله أن يشفي مرضى المسلمين وأن يعافيهم وأن يرفع عنا وعن هذه البلاد وبلاد سائر المسلمين ما حل بها من الغلا والوباء والأذى والقحط والجور والظلم وسفك الدماء والفتن ما ظهر منها وما بطن إنه على ما يشاء قدير بالإجابة كثير. نعم المولى ونعم النصير وأن يوفقنا لما يحب ويرضى. آمين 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 يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بسر أسرار الفاتحة. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. نحن نحبكم في الله فلا تدعوا أن تقولوا بما كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وأجزناكم بكل ما تصح لنا به الرواية والدراية وما يقرب إلى الله تعالى. وبالنسبة للإجازة
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwati amma haddattum anhu. نسأل عن فيروس كورونا يا شيخ، لأننا نحن في هذه البلدة إندونيسيا نواجه مشاكل دينية، مشاكل تربية وتعليمية، وكذلك مشاكل اجتماعية واقتصادية بسبب هذا الفيروس. أنا لا أدري ما الأحوال في اليمن بسبب هذا الفيروس. نحن حقيقة بداية السنة الدراسية للتعليم والتربية في إندونيسيا يبدأ منذ 13 يوليو، تاريخ 13 يوليو، لكن هذا يؤخر، وبعد مجيء أجل التأخير يؤخر أيضا، يؤخر إلى 25، وبعد مجيء 25 يؤخر إلى، لا نعرف هذا القرار من الجمهورية أو من الوزارة التربوية والتعليمية، كذلك الوزارة الشؤون الدينية. هذا القرار نحن نرى أن هذا فيه مشكلة، في هذا القرار مشكلة. السؤال مني، هل يجب لنا أن نطيع وزير التربوية ووزير الشؤون الدينية بهذا القرار؟ لأن هذا القرار يجعلنا في مشكلة، نواجه مشكلة في مسألة دينية. قبل رمضان في إندونيسيا عرفتم هذا الفتوى من جماعة مجلس علماء إندونيسيا، وكذلك أكابر العلماء في الأزهر عن صلاة الجمعة بهذا الفيروس، بسبب هذا الفيروس. أكثر المساجد في إندونيسيا لا يقيمون الجمعة ولا الجماعة بسبب هذا الفيروس، والفتوى من الأطباء والفتوى من WHO. وما رأيك في هذا الفتوى؟ طبعا هو الأصل يقول الله تعالى: فاسأل به خبيرا. فإذا قال فعلا أهل الاختصاص وأهل الخبرة، ما دام أن هذا مرض، إذا قال فعلا الطبيب المسلم العدل أن هذا المرض فعلا يؤدي إلى انتشار عن طريق التجمعات، فالأصل فيه هو قول الأطباء. فنحن مقيدون بالشريعة أن نسأل به أهل الخبرة وأهل الاختصاص، لكن تبين من خلال هذا أن هذه مجرد حرب إعلامية لا وقوع لها على الواقع. هذه أمور منظمات عالمية فرضتها بالقوة على الدول، فالواحد منا ينظر السياسة التي يستطيع أن يمشي أموره بحيث لا تتعارض مع أي ضرر يمكن أن يحصل عليه. وأغلب الدول يمشون الموضوع دعاية عالمية حظر، والأمور تمشي، لأن الموضوع هو فقط سياسة عالمية. فمشي أمورك بالشيء الذي تراه يتناسب معك. نعم مثل هذا، لكن هددنا الرئيس في هذه المنطقة أنه من جاء إلى المدرسة، إلى المؤسسة، وهددنا بأن إذا كنا ما زلنا نقيم التعليم والتربية في المعهد وفي المدرسة، التهديد هذا سيغلق هذا المعهد. يجلسوا معه بأسلوب ودي، تعيد عن أسلوب السلطة وأسلوب، إنما أمر ودي خاص بينكم وبينه، تتفاهمون معه. فقلنا احنا من خلال الدعاية العامة سنغلق. بالنسبة للدعاية العامة سنغلق، أما بالنسبة للداخل تمشي الأمور مثل غير الأربطة كثير تمشي. الأربطة ممنوع، حتى حضرنا كثير من الأربطة
موارد ما عاد يخلوا كلمة صور الطلاب فقط صور الذي يقرأ المولد فقط على سنة هو يحيي المولد بنفسه والجماعة ما هو فأنتم تتفقون معها بينكم وبينهم هكذا في رمضان في صلاة الجمعة والجماعة اتفقنا مع رئيس القرية لأننا سنقيم الجمعة وصلاة الجماعة مع أمن والسلام. هكذا لا ضرر ولا ضرر. Alhamdulillah rabbil alamin. Telah berakhir wa nashkuru ala fadilatihi wa ala fadilati Syekh Yasir Abdul Syekh. Beliau menyuruh kita untuk membaca Al-Fatihah dan 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim sampai 5 ayat pertama itu ya. Kita akan diberikan ijazah oleh beliau, ijazah Quran. Dan nanti saya akan bagikan sanadnya, nanti saya banyak sanad. Mari kita baca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. أجزناكم في قراءة القرآن وسند القرآن الكريم الذي هو موجود مع الشيخ الإمام يعطيكم إياه وقت المناسب لكم. Alhamdulillah beliau sangat-sangat memperhatikan kita. Sekarang ini waktu terakhir cuma beliau ingin memberikan kita ijazah. Dia melarang saya untuk mengakhiri acara karena beliau ingin memberikan kita ijazah Al-Quran. Nanti itu syaratnya ada di saya. Insya Allah nanti saya akan berikan pada waktu yang ditentukan saya nanti ada di rumah saya. Alhamdulillah. Wa nashkuru ala fadilati Syekh Yasir li'annahu insyaallah bukrah huwa fadilatuhu sayadhhab ila Jakarta summa yazhab ila Yaman wa nad'u ila Syekhina Yasir anna Allah subhanahu wa ta'ala ay yahdiyahu ila Yaman bis-salamah wal aman wa ay yutawwil umrahu fi as-sihhati wal afiyah wa yutawwil hadha al-umra murad في الصحة والعافية وإن شاء الله ندعو الله سبحانه ونسأل الله سبحانه وتعالى أن الله سبحانه وتعالى أن يقضي لشيخ ياسر أن يأتي إلى هذا المكان مرة بعد مرات. آمين يا رب. بسم الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.